أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Panthawi tikwana hadithi yajogera mu Sahih al-Bukhari kujogera mu Kitabu al-Ghusl chapter chokuzana ndi mahadithi ogamba zokuzana ndi kusamba. Akuyamba kufotokoza al-Bukhari kunena kuti haddathana Abdullah bin Yusufa, adatifotokozera hadithi imeneyi mphunzitsi wathu Abdullah ibn Yusuf. قال أخبرنا مالك، يا دفوتكوز أقول حديث مني أدتفوتكوز عند مالك عن هشام بن عروة، وجوجر هشام من عروة عن أبيه يموس عليه في حديثه وجوجر بواقي عن زينب بنت أبي سلمة، يموس عليه في حديثه وجوجر زينب من أبي سلمة عن أم سلمة أم المؤمنين، يمن صديف حديثي وجوغرا أم سلمة يمن دي موزي ما أزماي أنتو كلوبيرا مقلام فلاغوينا يمن دي موزي ما غازي أنتو صلى الله عليه وسلم أنها قالت زغفور غزيرا ودي أم سلمة أدلام فلاغودي جاءت أم سليم مرأة أبي طلحة إلى رسول الله، adafika Ummu Sulaim yemwe ndi mkazi wa Abi Talha, adafika Ummu Sulaimu yemwe adali mkazi wa Abi Talha kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, ndenzimaya amene Ummu Sulaimu atafika kwa mtumiki adalankhula kuti ya Rasulallah, eyiwe mtumiki wa Allah, inna Allaha la yastahi min alhaq, ditudi Allah samajita manyazi pachilungamo. Hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtamalat, kodi ndiko kakamizika kwa nzimayi kuti asambe akadzilotera? Kodi ndikoyenereka kapena ndiko kakamizika kwa nzimayi kuti asambe pambuyo poti adadzilotera? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ndentumiki adayankha kuti naam idha ra'at alma'a, eya kusamba ndiko kakamizika kwa nzimayi amene wachita zimenezi ngati waona madzi kapena kuti ngati watulutsa madzi. Hadithi yathu yathera pamenepo. Kuchokera mu hadithi imeneyi muli maphunziro angapo amene tikuwapezamo. Choyamba chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi chidwi chimene maswahaba adali nacho pakufuna kuphunzira zinthu zothandiza, zinthu zoti akazidziwamo azigwiritsa ntchito ziwapindulire pa moyo wawo wa dini. Tikuona mu hadithi imeneyi adabwera Ummu Sulaim kubwera kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam kudzafunsafunso kuti kodi nzimayi akadzilotera kodi pamene popo kusamba kunkokamizika. Ndiye tikuona chidwi cha maswahaba makamakaso maswahaba achikazi pakusakasaka maphunziro amabwera kwa mtumiki kumadzamfunsa mafunso kuti kodi zikachitika makuti zikhale bwanji. Chachiwiri chimenenso tikuphunzira pamenepa ndi kuloledwa kwa nzimayi kufunsa funso lofuna kudziwa zinthu za mchipembedzo ukamufunsa munthu amene sali mwamuna wake. Ndi zololedwa kutero ngati palibepo fitna iliyonse, ndi zololedwa kutero ngati palibepo fitna ina iliyonse. Tikuona mkazi wa Abi Talha adabwera kudzamufunsa mtumiki sallallahu alayhi wasallam yemwe sadali mwamuna wake. Ndi zololedwa kwa nzimayi kukamufunsa munthu amene asali mwamuna wake ngati palibepo fitna. China chimene tikuphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi kuloledwa kwa kufunsa mafunso. Ndi zololedwa pa Chisilamu kufunsa mafunso ngakhale mafunso
atakhala asexual, koma as long as ngati maphunzirowo ali oti ukadziwa akuthandiza munthu usachite manyazi ukuyenera kufunsa kuti uzindikire. Tikuona Sulaimu sadachite manyazi koma adabwera kudzamufunsa mtumiki kamba kuti zinthu zimachitikadi anthu amatha kudzilotera. Choncho munthu akuyenera kudziwa kukhala ndi fiqhi ya zinthu zimenezi, kodi zinthu zimene zikachitika machitidwe ake ndizichita motani. Chinanso chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi mawu awo amene adalankhula Sulaimu asadafunse funso lija, adalankhula kuti ndithudi Allah samachita manyazi pakulankhula chilungamo, ndipo mawu amenewa ndi woona, ndipo Msilamu akuyenera kukhulupirira zimenezi kuti Allah samachita manyazi pa chilungamo, pa haki Allah samachita manyazi yayi. Ndipo mawu amenewa ndi woona kamba kuti mzimayi atanena mawu amenewa mtumiki sadawatsutse yayi. Kukhala chete kwa mtumiki pa mawuwo ndi umboni osonyeza kuti statement imeneyi ndiyoona ndithu siyolakwika. Chinanso chimene tikuchiona mu hadithi imeneyi ndi chakuti akazi amadzilotera ngatinso mmene amadzilotera amuna. Choncho chilamulo cha zinthu zimenezi ndi chofanana, despite kuti mu hadithi imene adafunsa ndi mzimayi, koma kuti chilamulo chimenechi chikugwera mamuna ngakhalenso mkazi, kuti mamuna olo mkazi ngati adadzilotera kenako ndikupeza kuti ali ndi chinyontho kapena madzi osonyeza kuti adatulutsa mumuna kapena ukazi, pamenepo ndikuti ndizokakamizika kuti akasambe osangudzuka pamene kukachita uvungu kaswalira mwana akuyenera ukasamba, pamene popo zidzakuwerengera kuti ali ndi janaba. Mukulankhulanso kwa mtumiki muyankho limene adayankha kuti inde akaona ngati waona madzi, mukulankhula kumeneku zikutanthauza kuti ngati munthu wadzilotera kapena udalota ukukhalira limodzi ndi munthu wina koma podzidzimuka sudaone saini yoti watulutsa umuna kapena mkazi, ndiye kuti pamene popo kusamba sikokakamizika, kamba kuti mtumiki uja muyankho lija adayankha kuti inde ngati waona madzi kapena ngati watulutsa madzi, zomwe zikutanthauza kuti ngati munthu wachita ihtilamu, ngati munthu wadzilotera koma madzi zati zomuna kapena ukazi sudatuluke, ndiye kuti pamene popo kusamba sikokakamizika. Apa tikubweranso ku kesi yachiwiri, zimathekanso munthu osakumbukira zoti unadzilotera koma podzidzimuka ukakapeza kuti pakuoneka kuti unatulutsa umuna kapena unatulutsa ukazi, kodi pamenepo pange bwanji? Yankho nditakuti pameneponso ndikuti kusamba ndikokakamizika, kusamba ndikokakamizika, kamba kuti kusamba kumakhala kokakamizika pamene munthu watulutsa umuna kapena ukazi. Ndiye ngakhale kuti usakhale kuti wakumbukira zoti unalota unadzilotera kapena sukukumbukira, koma ngati madzi watuluka pamenepo kusamba kudzakhalanso kokakamizika. Pamene paso tikuyenera kufotokoza kuti pathupi la munthu bidi wa mamuna kapena wamkazi pamatuluka mitundu ingapo ya mafluids, kapena kuti pamatuluka madzi angapo osiyanasiyana. Madzi oyamba ndi amene amatha kutuluka pambuyo poti munthu wamaliza kutaya madzi, amatha kutulutsa chakumapetopetoko kumabwera timafluid tinatake tonanda choncho. Komanso pali madzi enanso amene munthu amatulutsa akakhala kuti thupi lake lili lokonzeka kukhalira malo amodzi ndi munthu osiyana naye chilengedwe opposite gender. Akakhala kuti alipende choncho thupiso limatha kutulutsa timadzi bidi wamuna kapenanso wamkazi. Nde
mu hadithi imeneyi pamene akunena kuti iyayi adzasamba ngati waona madzi amene akutchulidwawo si mitundu iwiri imeneyi ya madzi amenewa iyayi, koma kuti madzi ake ndi madzi enieni omwe uli umuna kapena ukazi, pachizungu amati maspemu, ndi madzi amene akutchulidwa pamenepa. Ndi munthu akatulutsa ma fluid awiri amene tatchula aja posakhala maspemu, kudziyeretsa kwake adzangotsuka malo obisikawo, kena ngati anali ndi tohala kale ndi kuti basi ndizokwanira kungopanga uvu basi. Komano ngati atuluka ndi maspemu, pamenepo ndi kuti kudzakhala kokakamizika kuti asambe. Kwa lero nditayimira pamenepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.